Dia sedang makan tikus, barusan dapat. Nah, ini dia sedang makan tikus ini. Tanganku goyang. Ini mau pasti cekal neng pasti cucuki gudi tikus. Gudi. Coba ubah kameranya ben gak goyang. Ini sekitar ada 10 meter mungkin. Di atas pohon palem. Pohon palem. Dhuwur mah. Cek. Oh iya. Ada teman-teman. Masih ada teman-teman. Lagi asik makan. Lagi asik makan. Lumayan predator tikus. Biar tikus di sini habis. Tito alba. Tito apa? Ini burung hantu. Nah itu. Kalau orang Jawa sebutnya dares. Burung puyuh. Oke, mungkin sing anu ya, sing anake ya, sing anake ndek mben ya. Kan gak patek wedi wong.